Экологи наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе пӗлтӗр ҫӗршыври тӑхӑр регион ҫителӗксӗр ӗҫленисен йышне кӗнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ен те. Ҫакӑнта уйрӑммӑн илсен Канаш хулинчи ӑпӑр-тапӑр тӑкмалли лаптӑкпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑх та витӗм кӳнӗ. Иртнӗ ҫул пуҫӑннӑ рекультиваци мӗнпе вӗҫленнӗ? Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Хытӑ каяшсене пӑрахмалли вырӑн Канаш хулинчен пӗр ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Вӑл 8 гектар ытла йышӑнать. Паянхи кун ҫӗнӗ подрядчик кунта рекультиваци ӗҫӗсене пурнӑҫлать. Анчах та ыйту пур. Ҫирӗплетнӗ вӑхӑт тӗлне вӑл мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама ӗлкӗрӗ-ши? Ку кадрсене эпир 2020-мӗш ҫул вӗҫӗнче ӳкернӗччӗ. Аса илтеретӗп, Канашри ӑпӑр-тапӑр купине рекультиваци тӑвассипе ирттернӗ конкурсра пӗлтӗр ака уйӑхӗнче Хусанти Ватпромстрой пӗрлешӳ ҫӗнтернӗччӗ. Унӑн чӳк уйӑхӗ тӗлне палӑртнӑ ӗҫе вӗҫлемелле пулнӑ. Шел пулин те, пӗрлешӳ хӑй ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫа кӗртме вӑй ҫитереймен. Муниципалитет тилхепине тытса пыракансен сӑмахӗпе, килӗшӳ тӑрӑх подрядчикӑн 56 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тумалла пулнӑ. Вӑл вара 8 миллион тенкӗпе ҫеҫ усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Объекта техника тата ҫын ҫителӗксӗр явӑҫтарни ура хунӑ. Лару-тӑру йывӑрланнине кура ҫулталӑк вӗҫӗнче Канаш ертӳҫисен контракта пӗр енлӗн пӑрахӑҫлама тивнӗ. Ҫитменнине федераци укҫи-тенкине ҫухатас хӑрушлӑх сиксе тухнӑ. Ку ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесе хулари мӗнпур вӑя пӗрлештернӗ. Раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче свалкӑра логистик сетьте ҫӗнӗ подрядчик ӗҫе пикеннӗ. Сергей Якимов мастер пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ калӑпӑшӗ малтанлӑха хӑратнӑ, ҫапах та алӑ усман. Вӑхӑта ҫухатмасӑр объекта кирлӗ чухлӗ техникӑпа ҫын явӑҫтарнӑ. Малтан каяш купин кӳлепине йӗркелеме тытӑннӑ, хыҫҫӑнах ӑна вак чулпа, матпа тата ҫӗрпе витнӗ. Ҫӗнӗ подрядчик килнипе пӗрлех хушма кӑлтӑксем те тупӑннӑ. Тӑкаксен шутне тӑмпа хура ҫӗр турттарассине кӗртмен пулнӑ иккен. Ҫавӑнпа проект хакне тепӗр хут пӑхса тухма тивнӗ. Вӑл вара 82 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫавна май республикӑн резерв фондӗнчен хушма 23 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ контрактпа рекультивацие пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӗҫлемелле пулнӑ. Ҫут ҫанталӑк министерствин информацийӗпе Логистик Сити пӗрлешӳ хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе туллин пурнӑҫланӑ. Ҫӗр ӗҫне тунипе пӗрлех виҫӗ скважина вырнаҫтарнӑ. Пухӑнакан газсене сывлӑша кӑларма тӑхӑр пӑрӑх хурса хӑварнӑ. Кун пек технологи ҫут ҫанталӑка сиен кӳмелле мар. Ҫуркунне каяшсен купине тирпейлес ӗҫ-пуҫ малалла пырӗ. Унта курӑк акмалла, йывӑҫ-тӗм лартмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.